Desde el momento en el que venimos a Tasmania, sabíamos que en algún momento íbamos a tener que trabajar en el campo. Para los que no saben, una de las condiciones de nuestra visa para poder extenderla es hacer 88 días de trabajo de campo en zonas remotas. La verdad es que nos daba muchísima curiosidad, realmente no sabíamos con qué nos íbamos a encontrar. Es un rubro al que no nos habíamos acercado jamás. Es más, acá les voy a dejar una imagen allá por el 2003 con mi primer acercamiento al campo. Y bueno, para todos aquellos que estén interesados en hacer este tipo de experiencia, les vamos a mostrar un poco cómo es nuestra rutina yendo a trabajar al campo. Ahora sí, ya estamos listos para ir a la granja. El trabajo se nos presentó en un momento en el que la industria agrícola es una de las pocas que continúan operando luego del cierre de negocios y la ola de desempleo que dejó todo este tema de la pandemia. Después de buscar durante mucho tiempo, porque contrario a lo que creíamos, conseguir el trabajo no fue nada fácil, terminamos dando con esta granja de manzanas. Para trabajar en el campo, en muchos casos, va a ser casi indispensable que cuenten con un vehículo propio. Nosotros tenemos 100 kilómetros entre ida y vuelta a un lugar donde no llega el transporte público, así que ese es otro tema a tener en cuenta. A diferencia de otros rubros, la mayoría de los campos pagan por piece rate, es decir que te pagan un monto fijo en base a tu producción. El resultado depende de varios factores. La experiencia que se tenga juntando manzanas, porque como todo trabajo tiene su técnica, de la cantidad y el tamaño de las manzanas en cada árbol, de qué tanto tengas que usar la escalera para alcanzarlas y, por supuesto, de tu estado físico. El rubro también depende del clima, ya que si llueve no se trabaja, y las jornadas son aproximadamente de 8 horas, con media hora de descanso para el almuerzo. El trabajo es extremadamente exigente a nivel físico y mental, porque llenar los cajones cuesta mucho esfuerzo, y créanme que la felicidad de terminar uno se ve opacada por la realidad al darte cuenta que hay que empezar uno nuevo. No de nuevo, decía. Para aquellos que al igual que nosotros les gusta coleccionar momentos y experiencias, esta es una realmente interesante. Si les interesa el trabajo de campo, hay varias plataformas en las que pueden buscar. Si escribís en Google Maps la palabra farm, te van a aparecer todas las que hay en la zona. Muchas de ellas tienen el formulario de aplicación directamente en la página web, y hay otras granjas más chicas que les van a pedir que se comuniquen o se presenten directamente en el lugar. Tasmania no dejó de ser un mundo de aventuras desde que llegamos, y tal vez ahora entendemos mejor a todos aquellos que nos dijeron que la pasaron bien en la granja, pero que no volverían. Si todo esto mejora, optaremos por trabajar en la industria del turismo en el norte del país para la extensión del tercer año, porque como ya saben, en este momento esa no es una opción. Si trabajaron en alguna granja y quieren contarnos su experiencia, pueden hacerlo en los comentarios. Y para todos los que nos están viendo, suscríbanse a nuestro canal y denle like al video. También les dejamos nuestro Instagram donde subimos fotos y relatos de nuestros viajes. Muchas gracias por habernos acompañado hasta acá. Nos vemos en el próximo video.